háñite háñite foror góror kúne, solo zaigói báiyain, añárar decór kane, solo zaigói báiyain, añárar decór kane, cánti to no faiba, bidec hono ekkane, solo zaigói báiyain, añárar decór kane. Assalamu alaikum warahmatullah wabarakatuhu. Añár torfóttu fura Rohingya zati beggúnoré salam hás dili duwa. Aijja 11 tarík, 8 mac, 2021. Aijja yó házir óilam onorár muúntun kessú Rohingyar hóbor loiyóre. Hás gorí aijja diyán tinnán part loiyóre hotá hoiyúm de héçe. Foóila hoiyúm de Bangladecór kemor mazé kessú mazí ókkolé am pablikóre zulúm gorédde, iínor babote kessú hotá hoiyúm. Ar héndilla añárar Ruáingga ókkol Bangladecór kemot asé de, iínor din hoikká zargói hoódde, yiánor uore kessú hotá hoiyúm de. Añárar alem ulama keram ókkol asé de, iínoré etek gorí gorí, iínoré target gorí kessú hotá hoiyúm. Ar héndilla añárar Arkanor mazé ze Ruáinggagún asé, iínor uore din bodin Mog bagi ókkolé zulúm gorédde, iínor mutallek kessú hotá hoiyúm. Acá gorídde fura Ruáingga zatiye fúniba. Aññí foóila cúrur mazé Bangladecór muhájer kemor mazé zennán kem 14 buli hoór, kem 14 mazé zennúa héd mazi asé, héd maziye am pablikóre yar age age yó bicí zulúm gorár zoriya, héndilla kemor maincé abas ókkol tullíl, duniyar hañsé bisar diyé buli hoiyóre. Yá yó dahá zadde abar héndilla kem 14-r zennúa mazi asé, maziye, héd maziye pablik ókkolóre zulúm gorédde boóut dhoilla bodhoilla sistem, zendilla biya cóba goillé, biyar melat goillé, hétararé thiañ diya foré, eggúa waz sára dilé thiañ diya foré. Ar héndilla boóut dhoilla bodhoilla maincóre zulúm gorér hoódde, yián kemottú kessú murubbi ókkolé abas tuillé, kessú bábina miliyóre. Onoráre aññí 1 minit aník e bídiyo gán daháiyum. Baade aññí kessú hotá hoiyúm. Acá gorídde onorá fottí ekzone fúni saibá. Mazi Nojibullaye añáráre hók bisar goittó no de. Ite hók bisar no goré. Mani ekkán gór bañdíle thiañ lo, eggúa biya cádi, ekkán kúci aci goillé héçe thiañ lo. Fulice dóngko goré hoiyóre añár babare góror mazé asé no de. Óile 30,000 thiañ laiggé, añí de añáttu thiañ nái de, hoito añí 50 háile mari dile hoito. Ek dóronor mazi hísabe accíl, kintu dine dine tará dehá zar de ki tarár sistem bodoli giyé. Bou zamai hozí óileyo agottú thiañr kontak lo. To 7-8 bosóre ei Sam mazi Ayub, héd mazi Nojimullah, ora ebábe nirjaton kortese amador. Ekta waz mahfil, dhormiyo mahfil hole oder 2-3 házar taka, 5 házar taka dite hoy. Mamla dekhai, hoirani dekhai, hamla humki diyar karone bibhinno osahai mozlum koumor theke 50 theke 1 lokkho, 1.5 lokkho taka nise je, erokom amra likhitobhabe CIC sir mohodoyor kache amra likhitobhabe dorkhasto joma disi. Ayub mazi asé, 50,000 thiañ loiyé. Ar maincór dómki ókkolor dóre, baz asé mazi, maincór dóre, era aró óito. Mazi ókkolor beci dóra, baz asé dóra man dóra. Añára Bormar manúic 10 háiya kom. Añárattú 10 dóri giyé hétolla era aiyóre mazi ókkolor dóra. Mazi ókkol tuáñra añára tuáñrattú azur gorí bisar sai. 13,500 thiañ di, abar añáttu thiañ fúzor diya. Murubbi ókkol, onorá fúni faijjó, kem 14-r Nojimullah mazi, héd mazi. Toi éçe boóut báiyainde boóut dhoilla gorí buzáiya. Éçe de asé, zennúa laásottú eggúa murubbi maincé buzáiya, añára Ruáingga bicí duk faiya koum, añárar gíne mazi ókkolóre dhoora, bicí dhoora. Yián ki tuáñra bazi ól baáduri gorí hoódde, náki tuáñra hondilla gorí hoiyó de? Añára Ruáingga zatiré yar age age lóti 1940 diyol lóti e Bormar hókumot loi Mog loi miliyóre zulúm gorí gorí aite aite añárattú doro no ówa foredde. Añára zulúm háiya koum héngoi, añárattú doro ówa foredde, añára insánoré insán no. Añára Ruáinggare Ruáingga zodi ke dhorai héngoi, tuáñra duniyar muúntu bídibi gorí gorí zanor héngoile, yián bisar hone goríbo de, ar bisar haré dór de? Yá ekkán hotá. Ar zedún hoiccá fuain ókkol, zedún murubbi maiyafuain murotfuain ókkol endilla tuáñra neeliyóre dol óiyoré e Nozimolla Mazí hoódde hétar babote abas tulór. Toi tuáñra beggúne hítare háile ezzone ek thukura ek thukura gusso faiba né? Híte hái fela foribó. Mure mari féla hoóde yían de noó de hotá, mari féla héen hoóde yían kúni. Hái féla foribó, rañdí. Yar age yó Nozimolla itar babote añár hañsé boóut dhoilla report onór zoriya aññí bidiyó gom mazé hoóilam. Baade yó zetó mazé lattár mazé koum pablikore zulúm gorát táikke, aññí onáre buz hísabe hían di faijjum de, tuáñra edún manúic dol óiyo de, hédun manúic zodi ke zaiyóre taré rañdí hái félaile, na tuáñrare hédun manúic ziyólot dibó, na tuáñra hédun manúic tará fáñci di faribó, kessú gorí no faribó. Tuáñra tará héndilla te zodi ke Nozimolla hoódde te zodi ke sóiyi sóiyi tuáñrare héndilla gorí zulúm gorédde óile, waz sóra dile thiañ diya foré, biya goille thiañ diya foré, beça beçi hoijja bazáile thiañ diya foré. Ende zodi ke héndilla gorí thes kadde óile, te tuáñra tará rañdí hái félo na. Bangladecór mazé racóno hoimmé, hána yó héndilla, gom salon hái no farodde óile, te héndilla manúic rañdí hái félaiba. Fúrai giyé noni. Añárar koume Ruáingga zatittú yala Ruáingga gusto háibar thaim ói giyé goi. Ruáingga zati jahél óite óite hoddúr foijjonto foóñiccé goi onorá dehór. Maincóre zulúm gorédde ekzonor ekzone hondilla gorí honó címa sára ói giyé goi. Toi zettór mazé añára Ruáingga zati héndilla jahéli zuk aigiyé goi, añára Ruáinggalla bóli kiyamotor math añáralla duniya zettór mazé ói giyé goi. Añára yían bat asé dé, añárattú yían baki asé dé. Zendilla añára ek báiyor gusto ek báiye nahár héen hoité ziyata rañdíyore gusto nahái dé yían baki asé dé. Mani añára uggúa maincóre e hottó bát thaimor uore hái no faredde, e hottó bát salon di bizi hái no faredde, héndilla maincóre añára kidnap gorí zodi ki héndilla 10-20 lak thiañ lodde tákile, iín ó ek dhoilla mikká gusto hána, ek báiyor gusto ek báiye hádde, mogor ziyata gusto háde, ibá de asé aijjó baki asé, tóile híyan ka tákito? Añár hotá óilde, híyan ka tákito tuáñra héndilla manúic sai sai, héd mazi, said mazi, zetará tuáñra házar házar maincóre zulúm gorédde asé, iínoré rañdíyore cúndor gorí ek paba ek paba gouk, ad paba ad paba gouk, fade héndilla gorí loi, borat gorí, rañdíyore hoó na. Hé ekka dá rasta asé dé, noóile héndilla dui ekzon mazi ókkolore zodi ki tuáñra rañdí háiyo dé yían froman faile, mazi ókkole ar pablikore zulúm goríbo né? Toi tuáñra bisar haré doódde? Tuáñra bisar kiyólla do? Barbar, barbar Moge mailleyó bisar do, Kiristane mailleyó bisar dor, héndilla Ruáinggaye mailleyó bisar dor, Dhahañiye mailleyó bisar dor. E bisar goródde de honómikká dahá nozar. Tuáñra mure bisar doódde híyan ki? Haré bisar doódde bazi ól? Edún manúic dol ói Tuwai kemor hon kunot asé dé, hédun manúic, tuáñra zedún manúic neilló hortal goríbolla, hédun manúic zodi ke kem aga gurattú taré tuwai niyalai, hosu haçban haçi zogorá, kura zogorán zogorái, cúndor gorí no zogoré háliyo hálal no óibo, hálal ofán gorí, cúndor gorí borat sorat gorí hoó na. Hondilla cántir hotá. Kiyólla cúnnoggún bisar dór bazi ókkol, honókiyór bisar honókiye no goré noní? Tuáñrattú buzá foribó. Hás gorí kemor mazé insaniyotolla ham goródde Ruáinggar activist ókkol, murubbi ókkol, tuáñra Nozimolla hoódde itar action lo, kanuni action lo, kanunor mazé zo, hítara kanun hondilla insáf goré so, ar kanun insáf no goré dé óile Ruáingga zatittún Ruáinggar insáf átolla fela foribó. Acá gorí dé hotá yiánoré buzí faijjó. Tóile ehón dui lombor part or mazé aiyí, dui lombor part or mazé hoiyúm dé Bangladecór kemor mazé añára 2016-17 ttúloti Bangladecór kemor mazé refugee óiyi. Refugee ónor dara añára Islam dormo manoiya bec Ruáingga, Islam dormo manoiya bec issá accíl 2012 loti. Añárar kissú Ruáingga endilla oinno oinno dormor mazé faradde asé, zendilla Hindur mazé, ar endilla Bouddho dormor mazé, ar endilla Kiristan dormor mazé añárar kissú Ruáingga ókkol faraiyé dé asé. Baade inor mul gujjare añárattún saá foribó, ar sailé iín har dara ói aiccé dé, yiáno añáráttu buzí luwa foribó. Ruáingga zati ókkol, aññí age aññí kissú nohoité, onoráre añárár zeno bái Bangladecór midiya Mahbub Alom Minar bái, Mahbub Alom Minar báiye kissú hotá hoiyé añára Ruáinggare oinno dórmot, yáni Kiristan dórmor mazé fargarádde iínor mutaalek. Onoráre ekkána gorí aññí Mahbub Alom Minar báiyor hotágan fúnai baade, aññí yó kissú hotá hoiyúm añár Ruáingga zatire, añárár ulama keram, moulovi ókkol, muhaddes sáb ókkol, fir sáb ókkol, beggún fottí sáb ókkolore. Onorá age Mahbub Alom Minar báiye ki hoitó saádde ekkána gorí fúni só sai. Yián fúnile onorá kissú buzí faribá. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Peter Saiful হচ্ছে একজন রোহিঙ্গা। সে বাংলাদেশে 2017 থেকে সে শুরু করেছে মিশনারির কাজ। রোহিঙ্গাদের দুর্বলতার সুযোগ নিয়ে রোহিঙ্গাদেরকে খ্রিস্টান বানানো এবং রোহিঙ্গাদেরকে টাকার অর্থের লোভ দিয়ে সে প্রথমে 30টা পরিবারকে খ্রিস্টান বানিয়েছে। এটা আমাদের জন্য লজ্জাজনক, আমাদের দেশের জন্য ক্ষতিকারক। একজন রোহিঙ্গা যুবক, সে বাংলাদেশের মাটিতে বসে রোহিঙ্গাদেরকে খ্রিস্টান বানাচ্ছে, তার মিশনটা হচ্ছে হাজার কোটি টাকার মিশন। সে রোহিঙ্গাদেরকে খ্রিস্টান বানানো মিশনটা কি তার এত ছোট? এখানে সে কোটি টাকার কাজটা চালিয়ে যাচ্ছে। সে একটা টাকার মিশন নিয়েছে, কত কোটি টাকা দিলে সে প্রতি একজন রোহিঙ্গাকে খ্রিস্টান বানানোর পিছনে তার কত লাখ টাকা দেওয়া, এরকম একটা মিশনারিতে সে নেমেছে। কৌশল হিসেবে সে ব্যবহার করতেছে, যাতে স্থানীয়রা তাকে ভালো মানুষ বলে। সে বালুখালী উচ্চ বিদ্যালয়ে সোলার প্যানেল, স্কুলের ছাত্রদেরকে সোলার প্যানেল দিচ্ছে, এটা তার কৌশল, যাতে মানুষ তাকে চিনতে না পারে। সে আমাদের বাংলাদেশের বিভিন্ন উচ্চ বিদ্যালয়ে গিয়ে সেইখানে কৌশল হিসেবে কতগুলা সোলার প্যানেল দিচ্ছে, না হয় সব মিলিয়ে 10,000 টাকার প্যানেল দিয়েছে। এই প্যানেলগুলা দেওয়া হচ্ছে একটা বিরাট কৌশল হাতে নেওয়া, যাতে আমাদের স্কুল প্রতিষ্ঠান, মাদ্রাসা প্রতিষ্ঠানে সুকৌশলে ঢুকে ছাত্রদেরকে আজ নয় কাল খ্রিস্টান হওয়ার প্রস্তাব দেবে। এই প্রস্তাব দিয়ে যাচ্ছে। বর্তমানে 20 লাখ রোহিঙ্গার মধ্যে 5,000 রোহিঙ্গাকে সে খ্রিস্টান বানিয়েছে এবং ক্যাম্পের ভিতর সে 21 থেকে 22টা খ্রিস্টানের গির্জা বানিয়েছে প্লাস্টিকের। এই যে তারা যে তাকে ওই যে ইউএনএইচসিআর-এর লোগো লাগানো যে প্লাস্টিক তেরফাল, কুটে বাড়ি, সেই কুটে বাড়ির মতো করে সে 21-22টা খ্রিস্টান মিশনারিদের পক্ষে কাজ করে গির্জা বানিয়েছে। পরে শেষে তাকে যখন সাধারণ রোহিঙ্গারা তাড়াচ্ছে যে তোমার এই মিশন রোহিঙ্গাদের দুর্বলতার সুযোগ নিয়ে তাদেরকে টাকার লোভ দেখিয়ে, বিদেশে নিয়ে যাওয়ার লোভ দেখিয়ে Switzerland, America, Iraq, এভাবে সুইজারল্যান্ড, আমেরিকা বেশিরভাগ নিয়ে যাবে, ফ্রান্সে নিয়ে যাবে, লন্ডন নিয়ে যাবে, এই রাষ্ট্রগুলোতে নিয়ে যাওয়ার বিভিন্ন লোভ দেখিয়ে সে ইসলাম ধর্মের বিপক্ষে কথা বলে। ইসলাম কোনো ধর্ম নয়, নাউজুবিল্লাহ, ইসলাম এখানে কিচ্ছু নেই, সব হচ্ছে খ্রিস্টান ধর্মই আসল ধর্ম। এভাবে সাধারণ রোহিঙ্গা যারা ইসলাম সম্পর্কে পুরাপুরি বুঝে না, যারা নিজ ধর্মে জন্মগ্রহণ করার পরেও পুরোপুরি ইসলাম ধর্মের জ্ঞান পায়নি, অন্যদিকে মিলিটারির নির্যাতন, মিয়ানমারের আরাকান আর্মির নির্যাতন, মিয়ানমার সরকারের নিপীড়ন, জুলুম, নির্যাতন খেয়ে যারা বাস্তুচ্যুত হয়ে তাদের ঘর, বাড়ি, ধন, দৌলত সব কিছু হারিয়ে যারা বাধ্য হয়ে বাংলাদেশে অনুপ্রবেশ করেছে, সেই রোহিঙ্গাদেরকে টার্গেট করে পিটার সাইফুলকে খ্রিস্টানরা হাতে নিয়েছে। Fitar Saifulor baba Bondo Fokir. Bondo Fokir, Fitar Saifulor afon dui bái, Fitar Saifulor boin, Fitar Saifulor sáte ekta thim, tara 30 theke 40 zonor ekta thimke proti mase lokkho lokkho taka beton diye Kristan mishonarir kaj chaliye jacche. Koksbazarer buke Ukiya upojelay ei Balukhali, Tengkhali, Palongkhali theke shuru kore 34ti Rohingya kempe ei Fitar Saiful nanan koushol bhabe Kristaner mishonari kaj chaliye jacche. Tar mishon ektai, Rohingyader durbolotár suzug niye taderke Kristan banano. E holo tar brihottor koushol. Ei koushole binimoye se pacche koti koti taka. Ekta bishoy apnara chinta koren, 20 lakh Rohingyar maze 30 theke 40 zoner ekta Kristan bananor thim kibhabe sahos pay? Kibhabe tara kempe dhukte pare? Kempe tara onusthan kore Kristaner, kempe tara Kristanke meye biye dicche, seta abar Facebooke prochar kortese, jate tar dada babura dekhe. Kristaner dada babuderke proman dekhanor jonno ei Fitar Saiful Rohingya kemper sadharon sorol Rohingyaderke koushole Hó Rohingya zati ókkol, ki hoitam? Ei video lamba asé, ehón to 5 minit anik onorare fúnaiya. Mahbub Alom Minar báiyor. Ere de asé, inor dai hon óibo de yala. Onorare hoito lagiyum de. Inor dai hon óibo de. In hone gorá bar ar har zoriya ór héng hoilé ki hoiba? Añí hoito lagiyum de, zenin añára Ruáingga moloi asé, etara dai. Añára Ruáingga zatire Kiristan banai farer ar Boddu boni zargoi, Hindu boni zargoi, kiyólla faronne? Añárar Islam dormor torika añárar moloi ókkolottu nái, ek lomborot. Ó bazi ókkol, Ruáingga zatire ulama keram ókkol guccá ói fariba, bazi ókkol, hók hotá gán añára hoi felaiyum. Hók hotá gán hoi felaiyum. Yíanor zoriya zodi ki añárar imanor uore honó hotá luksán óile yíano gom ulama keram ókkol tákile añáráre hoi fariba. Ere de hás gorí dekí de Bangladecór kemor mazé gom ulama keram nái. Age ki hoitam de, e hát gana asé. Yá dekí de Bangladecór kemor mazé Ruáinggar ulama keram imandar nái. Ezon to nái. Ere inor zoriya tara yahón dabot de de Kiristan óibolla ar oinno dormot faraibólla, hín añára Ruáinggar moloi ókkol de zeni kurta findé hétara. Noóile añára sóiyi Bangladecór kemor report mozin sailé 47 házar. Hodún? 47 házar Ruáingga ohón Bangladecór kemor mazé Kiristan boni giyói. 47 házar Kiristan ínolla 21-cán 22-cán tarár gita banaiyé, mosóit mosóit tará ebadot goré de zaga ín banaiyé. Tóile tará ínor mazé dabot ókkol der, tará biya coba goré, tará kemor mazé ar dhoilla. Toi e Ruáingga dormo híbar mazé farar kiyá héng hoilé, añárar Islam dormottún aró añárar Islam dormoré falon gorá cíkar ze moloi ókkol eriya, tará zendilla gorí falon goré, ínottún aró 1000 gúna behétor dahá za de Kiristan dormo, Hindu dormo, Boddu dormo. Kiyá tarár dormor mazé ahalak asé, tarár dormor mazé jozba asé, tarár dormor mazé fottí ekkán behétor tará dahái farer. Tuáñra moloi ókkole ki dahái faror? Tuáñra dara añárar musolman kafer ói zargói de. Tuáñra sóiyi kessú no dahór. Tuáñra uggúa biyata beçire 10 zonoré biya gorái dor, fua feçot tákileyó biya gorái dor, zoutok loleyó biya gorái dor. Islam dormo héndilla no. Ó moloi ókkol, tuáñra zendilla añárar amam ókkolore Islam dormo cíkor, añára Islam dormo héndilla no. Tuáñra añárar dormoré borbad de felaiyó de, tuáñra moloi ókkole. Foóila cúrur mazé Islami kanun mozin duniyar mazé kanun zodi ke kaim óiye hoilé, tuáñra Ruáingga moloi ókkol zedún asó Bangladecór kemor mazé, tuáñra beggúnore dura mari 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 fela foribó, kotol gora foribó. Tuáñra noóile honó ekzone dahái do aññí, córiyotor kanun mozin ekzone solir hénkkoi ekzon moliye dahái do sai. Tuñí zoutuk loi biyá goijjé dé héndilla mela tuñí nohó buli hoó sai. Tuñí Bangladecór kemor mazé cúd nohó buli hoó sai. Tuñí Bangladecór kemor mazé hárami hána nohó buli hoó sai. Héndilla uggúa moloi sóiyi ekzon niyal asé, ekzon, beci no. Añára ekzon saidde. Bangladecór kemp biri zodike ekzon zodike moloi sóir óre táito buli aziya añár Ruáingga zati Islam dórmo duniyar sára dórmottún ói baade, maa baf musolman ói baade tará oinno dórmo kobul nogoittó. Kiyá? Islam dórmore fedara dahádde. Islam dórmor zenno gujja Allar nobi Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallame dahá diyé dé hondilla ahalak. Islam dórmore cánti, Islam mani óilde cánti. Islam dórmore tuáñra fosar goitté ahalak loiyóre goríba. Tuáñra ahalak loi nogorór. Ehón duniyait oinno oinno dórmo ókkole ahalak daháiyóre dahár. Kiristan ókkole lizadde mon dahái dahái, mon búlai búlai, adot dahái, ahalak dahái, tuáñra ki goródde? Ítalla hoóidde, añára Ruáingga zennín oinno oinno dórmor mazé zargói, iín fottí ekzonor daittura. Moloi ókkol kurta findágun. Ze dinore, ze din duniya yiánor mazé eddin Islam dórmo kayem óibo, hé din turáre dura mari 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 felaibó. Ar zodi ke thaim híba no fo héen goilé, Allar muúntu tuáñráre cíca horái dibó, tuáñrár kualor mazé dekíba. Acá gorídde onora ocántir hotá yián buzí faijjó, yián kiyólla hoiyé héen goilé yián hóbor no. Yián ekkán añár fura duniyar mazé zedún Islam dórmo goródde asé, iínor uore ekká elzam, iínor uore zulum, iínor uore luksán foóñsadde, iín añárar kessú alem ulama ókkolor zoriya. Tóile bái, aññí ehón kessú hotá, aññí Arkanor bútoror hotáre barí gorí hoiyóre biri biri fura diyum, biri biri lamba ói giyé goi. Arkanor zobinor mazé ze Ruáinggagun 4-5 lak, 6 lak Ruáingga asé, iínoré din bodin militari ókkole, Mog bagi ókkole dhoilla bodhoilla sistem loiyóre zulum gorédde héçe, onoráre aññí giyó de yíanottún fóriyo hoilam, Arkanor mazé ze Ruáinggar zaga ókkol, zaga zobin ókkol asé, iínoré añára beci manúcor zaga hísabe hom manúic ói giyé goi, Arkanor mazé beggún Bangladec giyé goi. Tóile yá zaga iínoré alsác hondilla gorí goríbo? Yá tará bolazuri gorédde két goríbolla, alsác goríbolla, endilla Mog bagi ókkole pecar ókkol der am pablikore, Ruáingga pablikore. Yá tará ek lomboror mazé biz dánor dó nái. Tará héndilla alsác goríbolla, dán ruibolla, héndilla két hola goríbolla, tará tó edún manúic goór loibolla manúic nái. Yá tuáñra tó gorá foribó. Yián ekkán duniyar mazé añára Ruáinggalla agottún aró dhoóñr zulum añáttu héen hoitó mone hoór. Aziya yó uggúa báiye Arkanor bútottu report dedde, ó báiyain, yala añárattún dóngo baade honó zu nái, nizor gór bari uddá Mogoré dafála foribó héen hoódde. Kiyá? Añára bóle al nogorídde, añára bóle kiti nogorídde, añára decóre unnoti nogorídde. Añára unnoti hoilla gorí goijjóm? Mog bagi zodi ki añáráre goru dito, al saibolla. Mog bagi zodi ki añáráre bisor dán dito, bisor dana duna dito. Mog bagi zodi ki añáráre fañs dito, e añára hode hín gorí faittam eri, yá tará añáráre kessú noder. Añára nizossó hín goitté óile, añára hín miçi kujjúm hondilla gorí, añára héçe dán ruibolla goór hoçé faiyum hédun. Arkanor eto boro ekkán Arkan, Ruáinggar áta gorá bade Mogor áta no. Ruáinggaye goríbo, Moge háibo bóle. Toi Arkanor hálot beci fedara, hás gorí fura duniyar mazé Ruáingga zati zedún asó, onoráre aziya yó aññí bidhibir sáñte fura koumoré hoiyúm, añárattún Arkanor zobinor mazé larái gorá foribó. Añárar freedom fighter Arkan Rohingya Salvation Armyr torfóttu automatically onoráre dawot diyat asé, dawot onorá kobul goró. Arkanor mazé zaibolla monca tákile larái gorí decóre azad gorá foribó. Ar añára decóre azad nogorí dóre háila bina kiyamotor maçor mazé añára hári no faijjum. Arkanor bútore ze Ruáinggagun asé, iínoré Moge ar Bormar hókumote diní dhain miliyóre hon zulum gorér. Tará tará zennúa larái hoijja soler buli hoór, iín kessú no, iín larár hotá no. Hétara beggún polotik kéladde Ruáinggare zulum goríbolla. Acá gorídde aziyar bidhibire onoráre fura Ruáingga zatire buzái faijjí. Aziyar bidhibi eddúrot fura diyum, hás gorí mor murubbi ókkol, mor báibinain, zetará mor bidhibire hámic kom soó ar fúno, onoráre beca beci cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.